ꯊꯝꯖꯔꯤ ISTV ꯒꯤ ꯄꯥꯎ ꯃꯤꯌꯦꯡ ꯇꯥꯕꯤꯔꯤꯕꯁꯤꯡ ꯇꯔꯥꯝꯅ ꯑꯣꯛꯆꯔꯤ ꯉꯁꯤꯒꯤ ꯃꯔꯨꯑꯣꯏꯕ ꯄꯥꯎꯗ ꯄꯕ꯭ꯂꯤꯛ ꯄ꯭ꯔꯣꯁꯤꯀ꯭ꯌꯨꯁꯟꯒꯤ ꯁ꯭ꯇꯥꯐ ꯐꯖꯅ ꯍꯥꯞꯇꯕꯗꯒꯤ ꯀꯦꯁ ꯑꯌꯥꯝꯕ ꯃꯥꯏꯊꯤꯅꯕꯒꯤ ꯃꯔꯝ ꯑꯣꯏꯔꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯑꯝꯕꯥꯒꯤ ꯄ꯭ꯔꯁꯤꯗꯦꯟꯠ ꯈꯥꯏꯗꯦꯝ ꯃꯅꯤꯅ ꯐꯣꯡꯗꯣꯛꯂꯤ ꯄꯥꯎ ꯁꯟꯗꯣꯛꯅ ꯄꯤꯖꯔꯤ Manipur Sarkarna Public Prosecution gi mathau taba staff phajana haptabadagi charge sheet thagalaklaba case ayamba maithinabagi maram oire haina All Manipur Bar Association gi President Khaidem Mani ngasi ISTV News ga khanana unaba mada phongdorli mana makha taraduna Manipur West, Manipur East, THOUBAL, Bishnupur amasung Sanapatigi District and Assistant Judge amam hangdoktuna mapan thongda while sangpak sana sandokpati malhalle adumanamak Manipur West amasung Manipur East ki public prosecution amasung additional public prosecution ani natana prosecution ki staff punamak contract basis ta thamli sahi kun hena contract ta thabak torpo kil kya yaure court khudingmakta public prosecution additional public prosecution amasung assistant public prosecution regular ta hapagi mahutta contract ta hapadagi matik sa ukil changning daba amasung leiribasing sumathau da puning changba ngamhandabana case ayamba maithinabagi maram oirakpani haina phongdorgle सरकार के उकिल गिलोशन पब्लिक प्रोसिक्यूटर सिगिदी पब्लिक प्रोसिक्यूटर डिस्ट्रिक्ट हाइदना स्टेट पुनमकी ओइना अमखक्ता लेय बचराप्ता अवांग थंगदा लेलिछि अदुना मदुसु पब्लिक प्रोसिक्यूटर अमा अदुगा एडिशनल पब्लिक प्रोसिक्यूटर अनि हाइरिबा मियोय ओहुमसि खक्तना परमानेंट ओइबा रेगुलर ओइबा पोस्ट ओइरिया adudagi atay darkar laiba additional public prosecutor singje machine contract aduga assistant public prosecutor kayamu laiba no trama kunmu laiba asisu loina ma contract ne aduna contract kalai bo yamage abu APP dadi assistant public prosecutor dadi contract jai kun hel ba hol leira bane aduna sigi maika jita law department na particularly government na Government ke man da law department na masi assistant public prosecutor singse masi akoi regular post on top regular ONB ba additional public prosecutor singse regular ONB ba loina na regular oibadal na district ki public prosecution district identity office amamam lahen chumme Manipur gingam khai kananabagi hogda thawai katkraba athauba thobi taragani pangi aroiba yatapham oikhiba kekrupata handak sahi oina June gitang taragani panda trahum doluk suba the great June uprising unity day pangthoknana basem sakre Yusem amasung amukona punna sinduna pangthokadoriba June taragani pangi thoromgi mangoinana kekrupat ki mayoknana leiriba jomi bila amasung kekrupat bilagi miyamna kekrupat parpuluna na thamnar balam tu sengtokre pangtokador patholmasigi matangda phil amadi stage gi convener W Gonendrona miyamna punbagi wakhalwan galwena na pangtokador patholmasida punamakna saru yabiu phongdoki ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯍꯟꯗꯛꯀꯤ ꯄꯥꯡꯊꯣꯛꯀꯗꯧꯔꯤꯕ ꯊꯧꯔꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯃꯤꯌꯥꯝꯅꯁꯨ ꯃꯇꯦꯡꯅ ꯑꯃꯗꯤ ꯈ꯭ꯋꯥꯏ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯀꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤꯟꯕ ꯑꯁꯤꯗ ꯄꯥꯡꯒꯜ ꯄꯤꯕꯤꯗꯨꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯏꯃꯥ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯑꯁꯤ ꯑꯃꯠꯇ ꯑꯣꯏꯅ ꯄꯨꯟꯗꯨꯅ ꯈꯨꯀꯟ ꯄꯥꯡꯒꯟꯕ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛ ꯁꯦꯝ ꯁꯥꯕꯁꯤꯗ ꯃꯤꯌꯥꯝ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛꯁꯨ ꯌꯥꯎꯕꯤꯔꯛꯀꯗꯧꯔꯤ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯌꯥꯎꯕꯤꯔꯤ Galambung takilambam lekai dalaiba angom Bobby Singh amasung nausepam Tombi Singh gi marakta khana chainaba thokiba thodok aduga mari leina club amadi maira paibi gi lup sing yauna phaminarba matungda nakal ani da yanaba purakre hari National Environment Awareness Program gi sarugam oina environment ki matang da awareness program amangasi hiang thang dalaiba Kumari High School da pangthokre Society for Disabled year na school asida punna sinduna pangthokiba awareness program aduda society gi advisor L Bobby Kumari High School headmaster M Sarat hiang thangram panchayat ki member S Thoibana singma miu kya saru yaki society gi advisor L Bobby na mahiroi oringe matamda mahusai oiba khal kahandana ba kari tawgadagi haibasi khantagadabani sabagi chang hengalakliba asidagi aikoina kharadang oirabasu kannana ba u pambi kaya thajanbagi hainabi thamsi haiki Like hatam paraga ai environment sida aina karigumba amta contribution tawbungam drabadi aina hayruba ihaido matik chadaba ihai kawi ojana takpiba ihaidugi matungina phajana haijalalaba ai knowledge na full oiraba matamda ai family loina na ai environment ai society da ai kaido butai habasichu darkar oi Khengzoi subdivision gi manung chanba Samuel village da sagatliba KNLF ki designated camp ayama saruglo shilakle subdivision asigi akobida leiriba tongan ma khul singin thau singna camp asi sabada mateng pangli designated camp asi leibada khunja singna nuai ba phongdok pagal loina Khengzoi block asi santi leiba pami hari khulgin thau singna phongdor pada camp asi saba matamda makoi gi makai diganga mateng pangi masida
ayat apan amata piba leite haina phongdorli hui ma khoi lak badagi nungai wa ka su khang de habidi atumaran ka su lei dabni na adu phatte haiba su ja de huji faudi adum phaya na loi huji ye sia ma khoi le bata ko kari phataba nadra angang puwa angang seiwa kare mat su le te peace na dum de designated KMSG commanding officer Langdengang Khongsaina Phongdorpara Bharat Sarkar amasung Manipur Sarkar na sabulu silaglaba KMSG yengsin bala kadaba dangaire KMSG da punna kade yankhai gani thoi leiri KMSG sabada kunja singna mateng panglakpa bu thakapa phongdorki KNLF ki kade singna kana gumba amatadagi sel khaiba amadi miyot manager thabalaite amadi khulai paiduna kade singna satpalaite kunja singga shanti oina apo mari thamduna leminari haiki. Since we came to Simold, no untoward incident have taken place. The reason is peaceful and calm. No extortion is carried out by us. All cadets are in the camp. No movement of the cadets with arms or ammunition in the area. Manipur University ki entrance test ki akhanaba special coaching class tarelak suba oina Johnston Higher Secondary School da desamna sinduna jongi tang mapandagi pangthokna na sem sakhre coaching asida toan subject kaya da takpi tambigini hari Manipur Pradesh Trinamool Congress ki President Khanbada All India Trinamool Congress ki North East in charge Pudaba Rajya Sabha ki MP amana MLA Sam Kumar bu President oire haibasi chanaba yaroi North East in charge tongana leiri hani ki President Kim Gangtina party asig official material amadi chechang pumba Joy Kishanda Kushanda raklei haina President Joy Kishanda permission da phongokre thamoi bandalei ba MLA asigi yum da pangthokpa permission unaba aduda MLA K. Sarat Singh, MLA Lukhoi, MLA T.S. Bisorjit Amadete Maruwe Musing Sarab Yaki, MLA Joy Kishana Makata Napundo Kibada, Handakta Media the Office Biara Kale Habasi Aranba Propagandani, Masa Kangdana, Hapsin Mayama, Press Mid Asida Sarab Yari Hana Shaktaki. Hojiksu Parties ki President Among Hanna General Body Meeting Togduna Kansi Haribasu Kari Sukaidi, Anobo Party ni Haribasiki Matunda, MLA amata sulaite party president haibasidi miyam ne yaba adu khanba mathautai naronda high command amaga tanarga hekta party president haibasi aran bani phongdoki masa kangdana mi kharagi maming pa hapsan ba aduga sumai tawdu mayam se thon ningna koi jiksi chap chana leiri aduga hanagi leiri but district president singsi akoi executive body ngasai pe phang gi waremna hanagi leiri executive body singda gi akoi district president sing do ACT joina nauna koi phang executive committee sinasu hanagi district president sing do adum continue to wain aya bu pi khre lona na akoi gi legislative party ki leader gi sipamung ko jona su ma ki CTM iraga akoi gi honorable chairperson Mamta Banerjee da akoi che tharaga koi jin nauna assembly ba executive body known as party leader, legislative party leader, my after Polaga, Trinamool Congress, Manipur, China, Donava, Yamachowa, a convention of Patona, Poshem Sare. Tongan Mamiyu Kiana, President Sam Kumana, Makwagi Maming Hapsin, the office bear and Hibasi, Yabangam Loy Haina, promising the Pondoki. The Trinamool Congress ki High Command Gipi and the Baton Kia Lay Haina, MLA Bisorjana Pondoki, Party Sihana Mapangal Kankanaba, Amasung Manglum, the Junction Mangamana Batangai Fatana, Mayamna Sogatuna, Zokasan Bukanmani, Party Sigi Wang with a Tabak Tobusing and Yamatung in action, Lobatangai Fade, Makwina Sanction Liva Acidi, Democratic Waiba Kontangni, Atubomatam the Su Convention, Pantokani, Hybawapam Pondonaki. Akwai kai su kana gi su against laite akwai di still with the namun akwai phanana ba walk taw gani chatha gani haibisina yi kai su api ba akwai su laite akwai dan ro gani haibi ki su laite akwai so many sources akwai phangi ado akwai da we don't feel anything ada akwai kai bo feeling like this data because akwai di yam truthfully ado democratically akwai sangen pongjang ISTV News gi pau phodo phausan tawriba landline number 244 5040 asi ngarang dagi yadabana maram oiduna pawgo mari lena wafam sing 986209015 natragana 8974057553 ta paw pibiru haina phongdorokli number singa semukan ni singjage 986209015
natragana 89740575553 ta pau phobirap yagani Nawem thong lai som lekai dalai ba salam bimola na ngasi tera kaithel dalai ba children home da cheng amasung alu sing mateng pikre bimola na phongdor pada lai kidar ba mahaki apok pa es ibom sana lamphel da children home chalai duna angang sing gidamakta khanna torumba thabak thorom sing adu buning sing duna mapa gi mingda asugumba kudol pot asing asi pibini haiki Mayai kaba chinja ki mayukta awareness program amada mayai lusing na sinduna ngasi changangai usai kondala iba Blossom school da pangthokre toromadu da school asigi headmaster S Lemba amada mayai lusing secretary general PS Poni Maitesu saru yaki harmful consequences of drug use haibasi RK Nolikanta psychiatric doctor S Angom Chana effect of cytotoxic drug in the body haibasi da wanganki PS Ponina nisana ohilakli ba phataba kya gi matang da wanganki Master Doctor Ukil amade tongan ba Doctor Philip Thabu ko resource person singna kale le ba ma hero singna masi apa ba ma ge ko na ba tate na ko ngam na hona ba koi taki ki manja ba singna ko na si style show ko na ka ba apa ne awareness program masi ko so ba ni ma ka sa na suma ko ato do body station na so ko ji sam to su bune ko Pau amukan episode Public prosecution ge staff phasana hapta badagi case ayamba maithina na bagi maram oire haina amba gi president khaide manina pholo ISTV pau yeng tabiri sing amukan